לעכטיגקייט איז דא ביים אייבערשטן, די חנוכה לעכט שיינט אריין דעם אייבערשטנ'ס לעכטיגקייט, די חנוכה לעכט שטייט אין צדיקים אז מען קוקט אויף די חנוכה לעכט שיינט עס אריין א לעכטיגקייט אין די נשמה, א לעכטיגקייט אין די אויגן, מען קען מתקן זיין די אויגן, חלילה מ'האט זיך מקלקל געווען די אויגן, מיט די חנ ת יוונים נקבצו עלי וטמאו כל השמנים בימים ההם בזמן הזה האבן מטמא געווען אידישע קינדער, כשנכנסו יוונים להיכל, וואס איז היינט די היכל? היכל הוויה המה שטייט אין פסוק, יעדע אידיש קינד איז א היכל השם, יעדע אידישע נשמה, יעדע אידיש הארץ, יעדע אידיש קינד, יעדע אידיש יונגל, יעדע אידישע טאכטער, איז כביכול א משכן להשראת השכינה, שכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד, ממילא וואס איז היינט געשען? נכנסו יוונים להיכל. היינט איז א מלמד אן קעסעל א טייערע איד האט דערציילט, כ'ווייס נישט וועם, ביי אים איינער פון די מלמדים אין חדר דא, דערציילט א מלמד האט פארלוירן זיין שליסלעך, וויכטיגע שליסלעך, א קאר שליסל דאכט זיך מיר, כ'דענק שוין נישט, און האט נישט געקענט טרעפן, למעשה האט זיך געמאכט א spider האט אנגעהויבן קריכן אין חדר, ער האט געזוכט און געזוכט אפאר טעג נישט געטראפן, א spider האט אנגעהויבן קריכן אין חדר, עס האט געשטערט די חדר פון לערנען, און ער האט געוואלט כאפן, איז די spider איז ארויפגעקראכן אויבן און שוין, א spider קריכט זיך אזוי ארויף און אראפ, ער פלעכט זיך און וועבט, ער געבן א טראסק אראפ, האט ער געגעבן א טראסק, האט ער געגעבן שנעל א טרעט, געוואלט זיין שנעל צוטרעטן, ווייל די קינדער, די קינדער זענען געווארן נערוועז דערפון, געבט דארט ווי ער געפאלן, געבן א ריק אוועק, געוואלט צוטרעטן, דארט איז געליגן זיין שליסל, איז נישט בייגעפאלן דארט ביי יענעם spot פונקטליך, פון הימל האט מען אים צוגעפירט צום ריכטיגן. א מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה ברענגט ער אויף חנוכה, ער זאגט ס'איז דא א א א ער ברענגט ס'איז דא אין ארץ ישראל א א א רב חשוב, א רב א רעדנער, ער הייסט ר' מנחם שטיין, א פעטער צאלדיגע בחור אזוי ער ווייסט פון אים, ר' מנחם שטיין ארץ ישראל איז א איז א כ'מיין איז א ליטווישער, דער ר' מנחם שטיין איז אהיים געקומען זאגט ברענגט ער די מעשה תשע"ז פאר 4 יאר צוריק איז געפאלן די ערשטע לעכטעלע געפאלן מוצאי שבת קודש מוצאי שבת ס'הייסט אז היי יאר איז פרייטאג דעם ערשטן טאג חנוכה פרייטאג זאת חנוכה זאגט זונטאג דעמאלטס איז געווען זונטאג דעם ערשטן טאג חנוכה זונטאג זאת חנוכה 4 יאר צוריק איז איז תשע"ז איז די מוצאי שבת קיצור ער קומט אהיים פאר חנוכה לעכט צינדן. ער איז געווען אהיימגעקומען דער רבי מנחם שטיין און ער זעהט אז ס'איז שוין ס'איז שוין זייט מוצאי שבת האט איינער שוין גערופן 45 מאל האט זיך מורא'דיג דערשראקן וואס איז דאס call ט ער צוריק דעם number און יענער זאגט יא וואס און יענער געבט צוריק די פרעגט די ערשטע זאך רבי מנחם רבי מנחם איר האט שוין געצינדן חנוכה לעכט? זאגט ער ניין איך האב נאכנישט געצינדן אה זאגט ער אה אה פיין זייער גוט זייער גוט האסט נאכנישט געצינדן זייער שוין האט ער געזען אז אז די emergency איז געווען צו צו ער האט שוין געצינדן צו ער האט נאכנישט געצינדן האט מורא געהאט ער האט שוין געצינדן האט ער געפרעגט וואס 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 גייט דיך אן צו איך האב שוין געצינדן צו נישט בקיצור שטעלט זיך ארויס אזוי דער איד האט אים גערופן דער ר' מנחם שטיין האט א זון איז אוועק אלס אינגערמאן ער האט איבערגעלאזט א שטוב מיט פיצלעך קינדער פיר קינדער מיין איך און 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 ער געהייסן רבי אירי רבי אירי אירי יו מיט א מיט א י' צום סוף אוי אירי אדער אירי החיתו אירי החיתו פון די גמרא פון מס' נדרים בקיצור דער רבי אירי שטיין איז אוועק האט איבערגעלאזט א שטוב מיט קינדער זאגט זאגט אים דער חבר זאגט ער פאר רבי מנחם שטיין אז אז אפאר טעג צוריק א וואך צוויי צוריק זעה איך אין חלום דעם חבר רבי אירי שטיין דיין זון און ער זאגט מיר ער זאגט מיר ווייסט איך האב איבערגעלאזט א שטוב מיט קינדערלעך און דו ווייסט, איך האב איין יונגל וואס הייבט יעצט אן צו לערנען, הייבט יעצט אן אריין אריינצולייגן, איך ווייס נישט צו ער הייבט אן הייבט אן לערנען גמרא, צו ער גייט שוין אין שיעור קטן, איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך, ער הייבט יעצט אן צו צו מאכן זיינע ערשטע שריט אין לערנען, און זאגט אזוי זאגט ער אים, און דו ווייסט דאך א אידיש קינד קען נישט וואקסן אן תפילות פון עלטערן, און איך בין דאך שוין נישט דא, נישט דא ווער ס'זאל בעטן, בעט איך דיך, גיי צו מיין מאמע און זאג איר זי זאל בעטן פאר דעם קינד, זאל מתפלל זיין פאר דעם קינד, זאל מתפלל זיין פאר דעם קינד, א תפילה פון א מאמע, א תפילה פון א מאמע, מען זאל וויסן איין זאך, אלע הלכות תפילה לערנט מען ארויס פון א תפילה פון א אידישע מאמע, ווי ס'איז געלערנט די גמרא אין איין אנדן, און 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 איין אנדן ס'ווענדט זיך כובד ראש, איז איז אדער ווען מ'לערנט ווי אזוי מ'דארף דאווענען, אלע הלכות פון דאווענען, וויאזוי ס'דארף אויסזען א שמונה עשרה, וויאזוי וואס ס'מיינט דאווענען מיט הארץ, אלעס לערנט מען ארויס פון די הפטורה פון חנה, וואס חנה, די מאמע פון שמואל הנביא האט מתפלל געווען. זיי האבן קינדער זאל זוכה זיין צו קינדער, שוין, איז איז איך האב דאס דאס רחל אמנו געבעטן פאר קינדער לאה מיט די אלע וואס האבן מתפלל זיי זיי האבן אויפגעצויגן די אידישע מאמעס אזוי א sample א sample וואס אידישע מאמעס ציען אויף אלעס מיטן אייבערשטן שמע אלוקים את חרפתי נתן לי אלוקים הפעם אודה את השם לעבן מיטן אייבערשטן אריינבאקן די קינדער לעבן אריינגעבן קינדער נעמען פאר די קינדער זאל זיי באגלייטן, רבי אביגדור מילער רעדט פון דעם, זיי האבן געגעבן, זיי האבן געגעבן אלע נעמען, נעמען וואס זאל די קינד זאל געדענקען א גאנץ לעבן, לעבט מיטן אייבערשטן, אלע זייערע נעמען, ידידיה, שמואל, כמו השם שאלתיו, ראה השם בעניי, שמעון כשמע השם ישמע, ס'איז אלעס דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, איז, איז, שוין, האט ער געזאגט אזוי אין חלום, זאגט ער, ווייסט דאך א אידיש קינד קען נישט וואקסן אן תפילות פון עלטערן, איך בין דאך נישט דא. זעט זיך אויס איך וואלט ארויף לייגן אויף די אלמנה אויף אויפן קאפ, זאגט ער גיי צו מיין מאמע זי איז די באבע פונעם קינד און בעט איר אז איך האב געבעטן זי זאל מתפלל זיין פאר דעם קינד ער הייבט יעצט אן ער זאל מצליח זיין אין לערנען. ער האט זיך זייער אויפגעוועקט, ער האט געשפירט ס'איז א אמת'ע חלום ווייל ער האט שוין נישט געחלומט יארן פון אים, ער טראכט נישט פון אים, וואס עפעס, אבער ער האט זיך געשעמט, כ'וועל אייך גיין זאגן, מ'וועט דאך זאגן איך בין א בעל דמיון, איך חלום אריין, האט זיך צוריק געלייגט שלאפן און פערטיג. אפאר טעג שפעטער איז ער נאכאמאל געקומען, צו א וואך שפעטער, און געזאגט כ'האב דיר שוין געבעטן, מאך זיך נישט וויסנדיג, גיי צו מיין מאמען און זאג איר זי זאל מתפלל זיין ווייל דאס קינד דארף האבן הצלחה אין לערנען, אן תפילות קען, א איד ווייסט דאך א אידיש קינד קען נישט שטייגן אן קיין תפילות פון עלטערן. ער האט זיך ווייטער געשפירט אז ס'איז אמת, אבער ער האט זיך ווייטער מתגבר געווען, ניין, מיט לאכן, איך בין א בעל דמיון. זאגט ער, די נאכט, אזוי פארציילט ער אויפן טעלעפאן פאר דעם פון דעם רעדנער אין ארץ ישראל, רבי מנחם שטיין, זיין געזונט. די נאכט, ליל שבת קודש, די נאכט פאר ערב חנוכה איז ער געקומען, ער האט א אנגעצויגן, נישט א אנגעצויגן, א פארפלאמטע רויטע פנים, זאגט ער, דו מאכסט דיך נישט וויסנדיג פון מיר, דו מאכסט דיך נישט וויסנדיג פון מיר, איך בעט דיך א טובה, גיי צו מיין מאמע, זאגט ער, די נאכט גייט מען צינדן חנוכה לעכט. דו ווייסט וואסערע עת רצון ס'איז אין הימל בשעת מ'צינדט חנוכה לעכט? איך בעט דיך ברחמים, איך וויל זאלסט איבערגעבן די message פאר מיין מאמע נאך פאר די חנוכה לעכט, אז זי זאל מתפלל זיין פאר דעם קינד, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס וואס מ'קען פועל'ן פאר קינדער, פאר ערליכע קינדער, בשעת בשעת די חנוכה לעכט, אמאל ווייסטו וואס. און זאגט ער תיכף ביים זמן זאלסטו קלינגען ווייל ווייל מען צינדט דיך פרי און מען צינדט דיך פרי דארפסטו עס כאפן נאך פארן איך בעט דיך ברחמים פאר דעם האב איך געקאלט בין איך געווען אזוי נערוועז וועגן צו כאפן פארן צינדן האב איך געקאלט און געקאלט און געקאלט איך האב נישט געסטאפט קאלן אז ער האט אין די אז אין די די פאר מינוט דארט איך ווייס נישט וויפיל די צען פופצן מינוט האט האט ער אריינגעכאפט צו דרוקן דיילן 45 מאל האט ער פרובירט צו רופן ניין מען האט נאכנישט געצינדן האט ער ס'איז א מעשה נורא. און דאס איז חנוכה, דאס איז חנוכה, מען צינדט אן א לעכטל וואס מען צינדט אן די אידישע נשמה, מען צינדט אן די ביי די לשם יחוד פאר די חנוכה לעכט זאגט מען דעם פסוק כי אתה תאיר נרי ה' אלוקי הוא החשכי, צינד אן די לעכטל דא, אבער דיר רבונו של עולם זאלסט אנצינדן מיין לעכט, אנצינדן מיין נשמה, די הייליגע דברי חיים, און אלע ספרים רעדן ארום, ווען מען צינדט אן די חנוכה לעכט צינדט זיך אן די נשמה, ס'צינדט זיך אן די נשמה, שטייט אין ספרים הקדושים אז די נשמה, די חנוכה לעכט, די חנוכה לעכט, דאס איז די מנורה פון חנוכה, דאס איז די מנורה פון בית המקדש, דאס איז די מנורה פון בית המקדש, ווי יעדער ווייסט, דער רמבן הקדוש פרשת בהעלותך, וואס טייטשט אויס חזל זאגן דער אייבערשטער האט צוגעפאר אהרן הכהן שלך, איז אהרן הכהן ווי זייער צובראכן, ער האט נישט געהאט קיין חלק אין די חנוכת המשכן, די חנוכת המזבח, ווייסט וואס מ'ליינט נאר מ'ליינט חנוכה, צום סוף זאת חנוכה ליינט מען בהעלותך את הנרות, כן עשו את המנורה, זאגט דער אייבערשטער האט געזאגט צום פרס אהרן אז דיין זאך, דו ביסט אזוי צובראכן, דיין זאך וועט בלייבן אייביג. פרעגן אלע די קשיא, וואס הייסט עס בלייבן אייביג? אז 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 די מנורה איז דאך אויך נאר געווען אין בית המקדש, איז דאך שוין בחרוב געווארן אין בית המקדש. האט די צייט באוויסט די רמבן, נישט קיין חסידיש ספר, די רמבן הראשון, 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 ראש כל הראשונים, די רמבן הקדוש, אז עס גייט אויף די חנוכה מנורה, אז די מנורה פון גאנץ בית המקדש איז טאקע אונטער פארברענט געווארן, אבער איין זאך, איין שטיקל בית המקדש איז מיטגעגאנגען מיט כלל ישראל אין גלות, דאס איז די מנורה, ווייל ווען מען צינדט די חנוכה מנורה, האט מען די קדושה פון דעם דערמאנט מען די הנרות הללו על ידי כהניך הקדושים, ווייל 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 אונז צינדן מיר די חנוכה הנרות הללו קודש זיין, דאס איז די לעכט. קען זיין מען קען טייטשן פון אונטן ארויף, ס'שטייט דאך נישט קיין פינטל אין די ס'איז א תוספתא דאס הנרות הללו, שטייט דאך נישט געפינטלט ווי שטעלט זיך אפ די די מארק ווי ס'ענדיגט זיך. על ידי כהניך הקדושים הנרות הללו, שטייט על ידי כהניך הקדושים הנרות הללו קודש זיין. על ידי כהניך הקדושים הנרות הללו קודש זיין, ווייל ווייל אונז צינדן מיר צינדן מיר די כהנים, ס'קומט מיט א שטיק כהן גדול, ווייל דאס ווארום יעדער איד באקומט א קדושת כהן גדול. אזוי קען מען טייטשן, דאס איך מיין ס'שטייט נאך נישט, מיין קיינט מען נאכנישט מקדים געווען קיין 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 פשעטלעך אויפן שס קשיא זאג איך נישט, אבער דאס איך מיין מ'קען אזוי טייטשן על ידי כהניך הקדושים על ידי הנרות הללו קודש זיין, די לעכט ווערן הייליג דורך די חשמונאים, די חשמונאים צינדן מיט אהרן הכהן צינדט מיט שלך לעולם עומדת.